مصطفى مصطفى اللهم صل على متبع للصفا. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dengan fitrah yang suci dan bersih daripada kekurangan dan juga sifat-sifat mazmum. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dalam keadaan fitrah. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap bayi dilahirkan dalam keadaan fitrah, suci. Suci yang dimaksudkan suci daripada sifat-sifat mazmumah, suci daripada sifat syirik, suci daripada aib. Setiap manusia dicipta oleh Allah dalam keadaan fitrah. Wa innama abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Tetapi orang tuanya yang menyebabkan bayi yang suci tadi bertukar menjadi orang beragama Yahudi atau Nasrani atau Majusi. Hadis ini membicarakan tentang faktor luaran yang mempengaruhi bayi atau seorang yang dicipta fitrah, namun anasir luar, faktor luar yang mengubah fitrah itu menjadi kotor. Ada kotor pada akidah sehingga menjadi syirik. Ada kotor pada sifat sehingga bertukar fitrah tadi menjadi sifat yang mazmum. Tapi itu faktor luaran. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala Maha Adil ketika menciptakan makhluk itu tidak dicipta dalam keadaan syirik. Tidak dicipta dalam keadaan punya sifat yang kejam. Tidak. Oleh sebab itu bayi kalau lahir dan meninggal dunia maka dia termasuk daripada ghilman, anak-anak yang akan khidmat di syurga. Sebab dia dicipta dalam keadaan fitrah, hatta orang tuanya orang bukan Islam. Tapi munculnya sifat-sifat yang tidak baik pada seseorang itu adalah faktor luaran. Faktor luaran yang mempengaruhi akal dan faktor luaran yang mempengaruhi kepada hawa nafsu. Sehingga dengan faktor luaran bertukar manusia menjadi seorang yang kejam, menjadi seorang yang ganas, menjadi seorang pembunuh, dan seterusnya. Di antara sifat yang menukar manusia, faktor lingkungan itu memainkan peranan penting pada pembentukan identiti dan syakhsiyah seseorang. Lingkungan mana yang kita duduk, maka kita akan terpengaruh dengan lingkungan itu, baik dan tidaknya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ingin memberitahukan tentang faktor lingkungan. Faktor lingkungan ini luas ya. Persekitaran termasuk handphone. Itu faktor luaran. Persahabatan kita dengan sesuatu yang ada di luar. Teman, lingkungan, pendidikan di luar, kebudayaan dan macam-macam faktor luaran. Bacaan kita, apa yang kita baca. Katanya baginda menyentuh tentang bagaimana faktor lingkungan ini mempengaruhi kepada cara berfikir, kepada syakhsiyah seseorang, kepada sifat. Katanya, iyakum khadra'id diman. Hati-hati kamu daripada perempuan yang namanya khadra'id diman. Sahabat tanya, perempuan apa yang dinamakan khadra'id diman? Wahai Rasulullah, katanya al-mar'atul hasna fi mambatis su'. Perempuan cantik di lingkungan yang rusak. Perempuan cantik di lingkungan persekitaran sekeliling yang rusak. Karena kecantikannya menarik orang, rosaknya sifat merosakkan orang. Oleh sebab yang demikian, lingkungan itu memainkan peranan. Di dalam hadis Nabi yang lain juga menyentuh tentang lingkungan melalui persahabatan. Hadis yang cukup masyhur dalam Riyadhus Shalihin
Ketika orang membunuh 99 orang itu kan sampai 100 orang. Dan dia ingin bertaubat kepada Allah karena sudah membunuh 100 orang. Ketika jumpa dengan orang alim, katanya satu syarat. Nak bertaubat kepada Allah. Tinggalkan kampung yang kamu dahulu tinggal di situ dan berhijrahlah ke kampung yang lain. Di kampung yang lain itu ada orang-orang soleh yang beribadah kepada Allah. Beribadahlah kamu bersama dengan mereka. Hadis ini ketika Nabi menjelaskan bagaimana orang ketika ingin bertaubat diperintahkan untuk berhijrah daripada kampungnya ke kampung yang lain, dan diberikan kriteria oleh Nabi. Kampung yang dia akan pergi ke hijrah atau disuruh pergi hijrah ke sana, di situ ada orang-orang saleh yang beribadah kepada Allah. Bermakna kampungnya adalah tempatnya orang-orang yang dia derhaka kepada Allah. Oleh sebab itu disuruh hijrah. Dia itu menjadi jahat karena hidup di lingkungan yang jahat, disuruh berhijrah ke kampung yang di situ ada orang-orang saleh supaya dia menjadi saleh juga. Lingkungan mempengaruhi. Hanya di zaman kita sekarang ini lingkungan sudah lebih canggih. Bukan lagi berhijrah ke satu tempat itu menjadi sebab keselamatan. Sebab handphone yang ada dalam pocket kita segala-galanya di situ ada. Dan itu membentuk dan mempengaruhi kepada seseorang yang menggunakannya, bergantung kepada apa dia gunakan ketika menziarahi laman web tertentu, akan terpengaruh dengan informasi yang didapat di dalamnya.